Sports Club, Shri Biju Kant. Hello, ani khajani takhuk tei bukhuksong bahai tong. Puilano norokno ang sarik kaham tei good evening sao. Tini khai ang kisa phataro thanai, phatar hwnkhe ani Isirini dance school ni borokni annual day tongo, aro kaisa participate khaijaknai norok nai tongdi. A few moments later. To sari rok kandina rwngya. Motom ta sudi nini bai khe bwswk lengwi tong nono khaiwi nang khe khuchi khuchi ta na. Nahale bo eyeliner rok bo rijakna soya. Heavy makeup se soya bo tangwi bo. Isirini bo tabuk khai ready rok khai paikha, hwnkhe ang bo nokhar sinai. Hwnkhe photo kaisa bujagano hinwi thangya sani bujagwi nai tongmani. Nini mama song thangya, nini toto nana song himdi phari. Wngtlang thangmani. Tabuk. Ha? Ime, sari kanmani khub naithok kha. Naithok sok kha wngkha. Tabuk khai chwng riksa bai thanglai tongo. Chini tinini vlog omono wngnai, ang norokno obono share khai tini ani vlog. Phai sok paikha Isirini program o chwng tabuk Robindra Bhavan o phaima. Beautiful! Nwng naithokjak kha. Chwng bo mama bai kaisa chikonsa photo bolaigra nwng. Naithokjak kha mama nwng. Cute baby. Nini totoi song phai tongkha, ei kophari. Ei, nahade program khainai rok chikon chikon tamung tong paikha. Ha? Tubu khabla ma? O kani risinai, da kon kani rimani phari. Bini bai Sanmari songkha to phaiya ko, bini abang songkhai phaikha. Khe ta khai chwng je phainai rok habwi lai sini hinwi thanani nailai tongo. Iko dol rok malai khe tongthok laijak tei kha bini bai song, bini abang song bai. Cherai rok ba dol malai khe tongthok jago, ta khai chwng bisingo hablai sinai. Rabindra Bhavan o. Ba, naithok paikha baby rok chikon chikon khaiwi. Ha? में श्रीमती बीना देवी हरिजन जी, principal of Shri श्री रविशंकर विद्या मंदिर, एवं हमारे साथ गेस्ट 7 में 7 साल का ये जर्नी, आप सबके कारण ही ये जर्नी को हम इतने आगे लेकर जा पाए हैं। बड़ों के आशीर्वाद से एवं छोटों के प्यार से आज हम सातवां annual function the Rhythm Star Academy का 7 एनुअल डे यहाँ के साथ। तो आशा करती हूँ जैसे आप 7 सालों से हमारे साथ हैं, साथ ही साथ जो जो हमारे दीप जी यहाँ हैं, कह सकते हैं दुख मैं मान ही नहीं सकती हूँ, क्योंकि आप जैसे स्टूडेंट्स, आप जैसे डांसर्स जब तक संदीप जी के साथ हैं तब तक तो डेफिनेटली हर दुख सुख में बदल जाता है। एवं কোরিওগ্রাফি, এই ভাবনাগুলিকে, যে ওয়েস্টার্ন কালচারকে হৃদয়ঙ্গম করা বা new generation. Bhowmik ji, special guest में हमारे साथ मौजूद हैं श्रीमती शिवानी गोस्वामी जी एवं श्री पीजू कांति दे जी, साथ ही साथ the founder of the Rhythm Star Academy, Sandeep ji एवं रेशमी जी। प्लीज एक बार जोरदार तालियां हो जाए। दीप ज्योति ह परम ब्रह्मा, दीप ज्योति जनार्दन, दीपो हरतु मे पापम, दीप ज्योति नमोस्तुते। The meaning All Star Club Shri Biju Kanti De ji एवं guest of Wait a minute. Nabanita De Acharya ji, the principal. Guest rok thangwi paikha, tabuk khai program start wngwi tongkha, Isiri songni bo phainai. Khela, stage o khela. Mangkha, oh mayui. Nini bai Sanmari khe? Ha? Ei tongra de mama, tongra de oro de ma. Salni simi phaimani selesoka Isirini papa bo bini samungni phai achugwi manai phaikha bwsajwkni program no, ang khe to lengsoka lengsoka, battery charge rok bo pai tongkha. Tongthong bwskango chao. Cherai rok ba lengmano lengo hiya, tungmano tung hiya, AC phano aswk khe kutung, buini gan khwnai se borok hai pakok laiwi bibi bahanok aswk khe mwsalai tongo, bini bai song bai ma tong khe bo aswk khe no tongthokjago. Bahai wngjakha norok tini Isirini program no, khe bini program to omono last, hwnkhe ani battery rok bo paina nai tongkha, tei bisi kwrwi khe orono pairi sinai ani vlog no, haino hai malainai next vlog o. Tumungno norok kaisa chajagwi tongkha ba like ri ridi, je subscribe khaijaya rok tongkha ba doti pharpha subscribe khai ridi, hor kaham jotono no.